ТӀаккха кхидӀа АллахӀ Дала хьадуьйцу вайна шахӀватчуьнга, кхечуьнга кхайкхарах лаьцна. Иза АллахӀ Дала дукха дуьйцу вайна. Дукха аяташкахь дуьйцу, цхьаъуза, шозза, иттуза, бӀозза дийцина а ца Ӏа иза. ХӀунда аьлча массо а чу хенахь, массо а чу заманахь чӀогӀа доккха лазар ду иза, чӀогӀа йоккха цамгар ю иза, АллахӀ Дела воцучу кхечуьнга дехар. Наха терго еш хӀума дац иза. Ӏеламчу наха тидам беш хӀума дац и. Хьуна кӀезиг Ӏелам нах карор ма бу, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга ма деха. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга ма кхайкха. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна тӀе ма товжа бохуш, цунна тӀе тидам бина. Иза доцуш санна хӀума Ӏаш бу нах, Ӏелам. Цара ламаз дуьйцу, марха дуьйцу, закат дуьйцур ду, хьаьжцӀа вахар дуьйцур ду, Къуръан Ӏамор ду цара, сагӀа лур ду цара. Амма и АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга кхойкхуш болу нах, царна цара хьехар ца до. И доцуш санна, и цхьа хӀумма доцу хӀума долуш санна хуьлу иза. Амма АллахӀ Дела воцучу кхечуьнга дехар иза хӀун ду аьлча, иза доккха ширк ду, цу АллахӀ Дала цкъа а гечдийр а доцуш. Ткъа АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш долу къа бохург даиман жоьжахати чохь хир ву бохург ду, цкъа а ялсамане гӀур воцуш. Ткъа АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш долу къиношах къа ду, и воцчунна кхечуьнга дехар, и воцчунна кхечуьнга кхайкхар, и воцчунна кхечунна тӀетовжар. ХӀора заманахь шен-шен нах хилла къоманна, цаьрга доьхуш, цаьрга кхойкхуш. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь Ваддун, Суваъ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра бохуша нах хилла. Уьш шен заманахь дика нах хилла нах бу. Амма церан зама дӀаяьлча, цу къомо эцу нахана хуьлий Деле деха хӀиттина уьш, аьлча тавассул дина цара. Цу кепара цара дина АллахӀаца накъост лацар. Аьлча АллахӀаца накъост дина цара, доккха ширк ду и, Дала цкъа а гечдеш доцуш. ХӀора заманахь шен-шен хилла уьш. Таханлерчу заманахь хӀора къоман шен-шен бу, авлияаш бу, устазаш бу, цара цаьргахула доьхуш, кхойкхуш. Иза даккхийчу ширках ширк ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш. Таханлерчу дийнахь вай къомехь дерг хӀун ду? Хьажийга а доьху, Ӏавде а доьху, ТӀатӀе а доьху, Докке а доьху, иштта кхидӀа а. Иза даккхийчу ширках ширк ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш. Ахь тоба даллалц, хьо дохкохь валлалц. Амма и дуьйцуш кӀезиг бу нах. И дӀа ца кхачадо, хӀунда ца кхачадо, ахь и хӀунда ца дуьйцу аьлча, нах нийса кхетар бац, нах дӀатоттур бу, нах дӀакъаьстар бу. Ткъа коьртаниг и дац, и тӀелацийтар АллахӀехь ду, амма АллахӀан дош дӀадийца деза. И дӀа ца дуьйцуш, 100 шо дӀадаьлла, 200 шо дӀадаьлла. Шу мел Ӏа дохкуш ду нах жоьжахати чу тоьттуш. И дӀаала дезаш ду, и Ӏилма дӀадовзийта дезаш ду, къаьсттина иза АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ Дала цундела боху меттахь: «قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله». Ахь дӀаала ахьа АллахӀан гергахьа кхечуьнга доьхуш болчаьрга, цара шайна гӀо дийр ду аьлла. «لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض». Аша шайга доьхуш болчеран карахь, я стигалшкахь а, я латтана тӀехь а мискъал зарратал карахь цхьа хӀума дац, боху Дала. «فأروني ماذا خلقوا لهم». Аша гайтийша шайна, аша шайга доьхуш болчара кхоьллина цхьа хӀума. Чуьрк, моза, са долу хӀума, я чуьркан тӀам, цхьа хӀума гайтахь, эцо кхоьллина, цуьнан ницкъ хилар. Дац. Дала сийлахь волчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху: «إنك ميت وإنهم ميتون». Баккъалла хьо лийр волуш ву, уьш лийр болуш бу. Ткъа уггар сийлахь верг мила ву аьлла хьоьга хаттар делча, ахь жоп лур ду: элча ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа хьоьга юха хаттар ду: элча дийна ву я кхелхина ву аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лийча а вина, доӀа ламаз деш хӀора сахьабас ша-ша, хӀунда аьлча пайхамаран имамалла ца до дела. ДӀавоьллина ву, шен каш долуш тӀеваха, мичахь дӀавоьллина а хууш. И цхьаъ ду, шолгӀаниг АллахӀ Дала я цуьнга а деха магош дац вайна я Къуръан чохь, я хьадисехь а. Цундела хьуна цхьаллиг цхьа сахьаби карор вац, радияллаху Ӏанхум, элчанегахула АллахӀе доьхуш, Ӏалайхиссалату вассалам. «Я РасулаллахӀ, я Мухьаммад, АллахӀе гечде алахьара ахь суна», аьлла, хьуна доӀа дина цхьаллиг цхьа хьадис карор дац. «Я РасулаллахӀ, АллахӀе суна доьзалхо ло алахь. Я РасулаллахӀ, АллахӀе суна рицкъ ло алахьара ахь», аьлла, хьуна цуьнга доьхуш цхьаллиг цхьа хьадис карор дац, я Абу Бакарс, я Ӏусманс, я Ӏелас, я Ӏалис, радияллаху Ӏанхум. Цо хӀун гойту? Я пайхамарега а, массарел сийлахь веза а волуш волу хӀокху халкъана юкъахь, Дала мел кхоьллина долчу хӀуманна юкъахь, цуьнга а АллахӀ Дала деха магийна дац. ТӀаккха кхидӀа берш вай хӀун дан буьйцу? Мел чӀогӀа уьш эвлияаш хилчи, мел уьш беза хилчи, цаьрга деха йиш яц. Вай царна цхьа инкарло ца йо, цхьа а царна волуьйш дац. Инкарло еш ву хьо олу, вац инкарло еш. И эвлияъ вуй, маша АллахӀ, валхьамдулиллахӀ. И эвлияъ хилар и цхьаъ ду, цуьнга дехар и кхин ду. Деха мегаш дац, и дехар даккхийчу ширках ширк ду. АллахӀ Дала цкъа а гечдийр а доцуш, цул совнах, и наха и дуьйцуш дуй, и лелош дуй хуушехь, цаьрга и мегаш дац, и ма леладе ца олуш верг, ша и лелош ца хиларх, и наха лелош гагуш, цаьрга дӀа ца олуш верг, цунна кхин доккха Ӏазаб хир долуш ду. Ша и лелош вацахь, амма наха и лелош гагуш, хаа а хууш, цаьрга и ма леладе, и ширк ду аьлла дӀа ца олуш верг, цунна кхин доккха Ӏазаб хир долуш ду. Ма моттийла цунна, ша и ца аьлча нахе, ша и ца леладарх ша кӀелхьарволуш ву. Иза бакъ дац. Иза бакъ дац. Таханлерчу дийнахь хьо йовхачохь Ӏер ву хьайн жайнаш а доьшуш, амма хьайн Ӏилма лечкъа а деш, кхана хьуна иза марха дер долуш ду. И ширк лелийначаьрца хир ву, хӀунда? Ахьа Делан дуьхьа дӀа ца аьлла дела иза. Хьо цу ширкана реза хуьлуш верг хуьлуш ву тӀаккха. Иза дӀа ирча хӀума ду, цундела бакъдерг дӀаала деза, хьайга делла долу аманат дӀадовзийта деза.